Yego sana, namukunze nyene. Ikibazo nyene nuko nyene je ndamutinya. Uramutinya? Eh, ndamutinya nyene. Reka rero ndamugu ewana, ngerageze ndabahuze, mugabo uzokora umuti uzocyora. We nta kibazo rero, ufise ikibazo c'amahera. Sawa. Sawa, we ntugire ikibazo c'amahera, je gusa nyene umume nyene kuko je naramukunze. Je ko uzocyora nta kibazo, ahubwo wepo waroje, reka nje kuraba kamazi. Sawa, wakoze kuza. That good. Safi kweli, je ndashima. Eh, je ndashima kweli. Weho none imeze gute none? Jenny Bonda. Oh, ibintu nywane. Ndabona ko usigaye utagase. Hasha. Usigaye Ndabona ko- utagase kwese nka kera. Reka. Eh, Hewe, ndagutera inkuru rero cyo. Wa mugenzi wawe papiyo sasa. Yishire ku ntebe y'imbere ngo je ngaze kundraga. Uribaza? Ubona n'ingene kareha. Undabire ngo arankunda ngo yama yambonye iki n'iki ni nyingi kweli. Uribaza vraiment? Uribaza? Natunze ndumva n'abakaravye reka ko karabimbwira ndumirwa. Kigo kijya ngo arankunda ntabwo nk'uwo. Ibaze vraiment. Reka nkubwire. Mhm. Keke. Iyo story imbere amasori ya mbere anjoheye cyane gose. Kubera? Ni sawa nyene. Kandi mwoberana. Jana pepe tuberana. Urya muhungu ni sawa mwana wewe nta ngorane. Aya. Kubera God urabizi. Ni wa muhungu nkunda. None urabizi sinakugora. Reka nkubwire. Wewe fata hajya nyene. Ahubwo mbeje ariko ndigira. Siko? Niko ndigira Aya. papa. Yego. Batagira ingene. Ariko ndigira. Je sinamukunda, je nkunda wewe. Ah ah. Ujya muhungu yamaze kumukunda ni Aya. sawa. Siko? Aya kwe. Hajya alifatira hajya nyene. Ukuva Oya. Ije ni wewe cyo. kuva kaho ngati genda afise umuntu dukundana. Siko? We niyo mpamvu hajya hajya mani ishimwe hago atombaye gose. Oya ayi. Jembe ndanigiriye nako ndi ewana. Bowa. Mugawe we God. Eh? Ha, nakumira data. Mana ishimwe ndakuronse uyu munsi kweri. Nari maze iminsi ndakurondera nabuze kweri, ariko yana uyu munsi Mana ishimwe. Ahubwo wahora he? Ajemba ndi ngaha nyene muri ville. Wapi neje wandondeye gute? Umuntu untoregeye we ko nama ndi muhira No kw'ishuri nasohoka nkasanga urahise cyangwa jewe nagenda. Wowe niwe kenshi unsigaho nyene kw'ishure. Sore wana hatari niko muganda abona yana nawe uraberwa sana. Ntumbari. Sasa Waje n'ibisanzwe. Hama kweli je ko nari ndakukumbuye. Sana jewe birarenze gusa kandi igituma nagusabye ko twohura ahantu nk'aha urabona ibimenyetso nk'ibisanzwe nk'uko twahora tumenyerana duhurira ku ishuri n'ahandi nuko hari ikintu nari nifuza kukubwira maranye igihe kingoye ku mutima. Muri make urabona iminsi twagendanye turaba abagenzi nyene hari ukuntu vyatumye nguma ndakwiyumvamwo birenze asanga nyine ndyamye nguma numva ugaruka mu mutwe kenshi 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 nyene nguma nibonera yasho yawe. Vuga ye iryo jambo Muri none. make Rivuge. ndagukunda. Ntumbari. Seri yawe ntumbeshe uko si uruhenda. Je sinigira mbesha, sinzi gukinisha imitima y'abantu. Iyo nakunze iyo Ukanyemerera ukankunda, turajyana. Muri make sinzi kuzimya urumuri wamaze gucana. Niyo kumwe ngo sindakwizera. Basi naho utawunyizera cyane, nyizera gatoya nk'umwanya basi naho hoba ari umunsi umwe gusa, ndazi uzoba umaze kubona. Je ntanga chance imwe gusa. Nta kibazo, naho cyoba igice cy'ishanse itakwiye ishanse, nta na kimwe. Sawa, reka je basi je ndaguha iyo chance, kuko nari nsanzwe ata n'uwo dukundana nifitiye. Reka basi ndaguha iyo chance. Urakoze cyane. Ewana, uyu munsi umanza nza kurarana ibirato. Mbarira. Oh, ndishimye ku buryo utawukunda. Sinumva yuko ari wowe uri kurambwira aya majambo gusa, ndazi ntuzicuza igituma umpaye uwo mwanya. Ndazi ntuzokicuza, wumve yuko ndagukunda kandi cyane. Sawa, reka tubirindire bikurikire. Jamani, ko twari twaburanye ubu? Sana bro, kweli sinzi ibintu bihaca kweli. Jere wumva mba ndi sikuru mvayo mwiporezaho, ariko we waranampevye n'ikinampitiya. Birumvikana, je urumva niyumvira kenshi kuba uri mw'ikayi. Oya. Yego kweli. Ntararuhuka. Uvuze rero uruhutse ndoza gutera inkuru. Hari bimane. Mani. Harya ntubona ko hari iyungu? Ntari bikweri. Zuza. Yego. Bro, Ya. je ndagufitiye inkuru kweli. Oya reka, wewe icyo nicyo nkwemerera, mburira bishaje. Ejo bundi nariko nditemberera, nagiye guca anya mpura na wa mudemu Kevin. Kevine wawe? Nanjye rwahawe wumvise nawe rero sasa duhuye, numva arambwiye ngo reka ngo Papiyo yaje kumpropoza. Tibiki yaje gupropoza hapo bro, zimpeba neza wewe, zimpe ku murongo kweli. Namudema ahubwo nciye numva ko ari n'umubono kweli. Ikada. Gute? Yego, twabyarashitse nyene, kandi wabize ko nari nakubwiye ko ndamwemera. Mugabo nyene nagize kubimubwira, yantereye nk'iyo ngo arakwikundira wewe, ngo ni wewe akunda wenyine. Akunda iga. Mani, yambwiye ko atari ukugukunda gusa, ahubwo muranakundana yani. Bro, izo ni iziwe. Atari reka. Ahubwo wewe nakwerekereye. Umva mani. Abanyamuji uzugenda bukebuke, ashaka kuremarika inkuru agaturira ukamengo. Jewe ujya nacendekana nawe bugende, ndafise umwana twibereye kumwe mani. Havereka. Wereka we. Havereka, iyi nawe ni inkuru nshasha unzaniye. Wereka we, nzoziguha neza mani, nzoce ndanamukwereka. Safi, ntari Ana pe. mwana ke. Ndarindiriye we, ndazi kuzana ubuntu gusa, ewa ndarindiriye tu. Sana. Nzoba ndaraba nawe. Nzokubwira. Ndarindiriye, nzoba ndaraba. Shaje mani, rero mubwire nari ndindiriye ngaha, ndabona ntari karaza. Ngire nce mba ndikatira mu nyene Bo, gusa. we Sinzi ko tuba turizungurukiye. Afise ahandi hantu ugenda. Reka da. Tube turizungurukiye. Ariburishije urabura urabura birakomera. Ntuzi umwanya vraiment, akanya ni gato. Cyangwa muri ya maritere yawe utera uruzuye. Akazi byari tere zina ziterwa ntumbona. Mbega wa mu petit frère wawe ari hehe? Petit frère je nibaza yagujije gato, ariko aratembera. Nagati barakunda gutembera akamara n'umunsi byagenze gutya. Oyo yamenyereye igisagara, ntubizi. Yadukuranye turagowe. Ega ugatera uko iminsi nigatera amenyera, aronka n'abajama nawe ushaka gutembera. Asha, minsi yose nkaba ndamusanga ngaha ryarose naraje, asha turatera inkuru birakomera. Hajya ntari bwamenyesha gace uyu. Papiyo, umeze neza? Gute? Keke wadutembereye. Eh, naje sha ibazi naje atari nahazi. Ne Papiyo, uvuye? Nari ngaho nyine, nari ngaho kumwe n'abajama. None usigaye utabwije pe. Ego pe, ni sawa Nyene none. vyashitse, ni sawa. Mani, wambaye agapira keza. Merci. Zokampe bazi. Ya, ndagakunda rwose nanje. Nyene nawe utanga ibintu udakunda, ipfa kutanga ibintu ukunda. Ikintu ukunda nico utaha, nico ubwabana. Ibaze. Nzoga umuntu nkunda. Eh. Numva rero nakiwanje. Nura mwana. Ya. Eh, uranya nkawe kweli. Oya, sindakwaba. Arabashinga. Umugore abuze uragabanya ubumenyi gusa ukuntu. Usigaye gutembera cane. Ibaze. Wamenyereye igisagara. Ibaze misi yose nje ngaha nama ndamusanga mugana misi je birantangaza. Nta kandi Nyine ntabwo yabaye. urugendo uvuze mugura n'umunsi yabaye akarere. Ijambo twari kumwe kuri nanjye yankureye. Abazaba baja mu bundi. Canke yareka guhamoya. Oya, je ntuzi ko ibintu by'inzoga atari n'ibintu byanje cyane. No, sawa, muzoherereze inzoga, nkunda inzoga si Ntabwo nziza. nshike muri chambre nishaka. We sawa. Gusa uvyiyumvire ako gapira uzokana. Umupeti ndamukunda vraiment. Ari seri Mbona ukuntu. umengo ntari bikwere. Ari seri ukuntu cyangwa zereka ndamwiyegereze yene. Sinzira nuwo tuyaga. Ari seri ukuntu kwere, gusa je nkitabura kuko baragenda n'agapira ngo ukuntu mugubu bambona nyene ari fresh kwere. Zoza. Nuko atakiboneka nyene abo nkwaciye agenda. Usanga. Ni ahantu habona gute? Je mbona vraiment arahabaju ni heza, wowe wahiyumviriye gute? Nsanzwe nkunda natiye kuva nkiri muto ewana. Ah. Nakinira mu mashyamba kwe. Ah, ndumva ni byiza kweli. Ah, nawe uriko wabereye sana uyu munsi. Eh, urakoze, nawe waberesha uno munsi. Tuba twana uruganda rutwambikana rumwe. Iki? Ati uruganda rutwambikana rumwe, urabona birajyana. Naje ndabibona. So nakuzanira ahantu hatuje nk'uko ubwibera nayo mfise ikibazo kinkomereye nashaka ko tuvugana. Ah, yego, mbaza. Hariho rero igihe ukuntu abantu bo ngaha bandemereye yikayitse nyine ewana sinzi. Jewe rero ukomeze mashaka yuko ukurinda guhabwa na nyeneko. Bakubwiye ibintu bimeze gute? Ukuntu bambwira yuko we mwimisi usigaye witwara nabi. Ngo Gute? bakubonanye mugabo ku mugoroba siwe uwo bakubonanye 6h, siwe bakubonana saa 1, siwe bakubonana saa 3. Ewana muri make wikaritsiye yose ubafise uko. Nibaza rero ukungene jewe wambwira ko unkunda hama ugaca wirirwa unkora ibintu nk'ivyo. Mana yanje, ndambaye ibara jewe abantu baranyagiriza. Urabizi amajambo y'abantu aziye, ndakunda chéri wanje. Urabizi mu rukundo rwa babiri ntazobura amajambo. Jewe ivyo bintu urabizi sinahora nino jewe yama ivyo babimbonye ko ryari babivuze ryari, je nivyo na nivyo menya. Nje nicyo kintu cyanga ukuntu mba nzi yuko je nawe twikundanira ariko ukaba wumva ubahuka ukankora ibintu nk'ivyo kweli. Oya, wapi, ntavyo nokora sha, n'amajambo nyene y'abantu urabizi. Nzi hamwe wobinkora wumpemukiye kuko imbere n'inyuma niwe muntu nkunda. Oya, je nta n'uwundi ntavyo muntu sinifuza ko sinumva yuko nozopfa ndose n'uwundi twoba. Nawe usanga wowe waravyemewe wewe ndakunda. Nari kuvyemera gute nkaca nza kubikubaza? Gusa nyene ni byiza. Je sinibika ibintu. Eh. Iyo bimbangamiye ndaza nkabivuga kugira nyene ukuri ndagukure kwa nyene. Nivyo vyiza sha. Uzi ukuntu ndagukunda siniyumvira ko sinzi ko nobaho nsa n'umusanga. Nanje n'ubuzima nako ndagukunda. Ndaryohewe rwose rwose cyane uyu munsi. Naje nyene birandyoheye nyene ukuntu nyugurukiye kuko hariho abandi usanga nyene baciye bavyemere nyene uko nyene. Ivyo reka tunavyiyoze ariko ndakumbuye inzu yawe. Eh, mbarira. Wowe ugarutse gute ko je ntari shaka no kuzosubira kukubona? Kwanza umeze neza? Ah, je simeze neza, ndakubonye. Niba ushika umbwira amajambo 5 ko ndamukije. Ba nyene we ndakwanga, nsigaye ndakwanga ukuntu bimenye. Nyine ubona udashaka no kumbona. Ego. Wala siyo fresh. None basi wowe nokubesha basi? Sinokubesha. Nsigaye ndakwanga. Kuki utubona ko ndaguha umwanya? Oya. Umwanya wanje ko ufata fo. Ntawo nkeneye. Ntawo nkeneye. Umviriza, ikintu kimwe ngusaba. Mpa amahirwe rimwe. Yiyiki? Amahirwe yiyiki? Tube kumwe basi na wewe. Kumwe gute? Wowe uribaze yuko urukundo rwawe basi nonakwemera basi? Wala please. Oya, uribaze yuko wowe nokwemera yuko unkunda? Shasi. Kunya nanjye sinibaza yuko wabinkoreye. Eh? Sinibaza yuko wabinkoreye. Eh, gentleman, nsigaye ndakwanga ukuntu ugenda ubizi. Urazi? Mfasha. Iki? Nyandike nimero yawe ngaha. Ndifuza basi yuko igihe kimwe tuzokwicara tukayaga. Iyi nimero yanjye kandi ntagishaka no kukumva, ntagishaka no kukubona. Sinshaka kumva, sinshaka kubona nyene, nsigaye ndakwanga. Umviriza, ndifuza igihe kimwe yuko twokwicara hamwe. Basi Hama nzoza nko tuganire. kuramutsa muhira, ah? Tuganire. Dufite byinshi twoganira. Ngo je ntabyo mbona. Niyo umwanya wose nkurondera, nta nawe ko mfite byinshi twoganira. Lai, umwana mwiza. Nyandikira nimero. Thanks. Ndakwandikira swaha. Anje sinayimperutse n'agasiporo burya mutwara. Siporo rero, siporo urabona kese siporo n'umugenzo, siporo wifate nk'umugenzo. Ubu sinzosubira, ntuzosubira kugira. Oya, aha jewe ewana, aha jewe namayo, niyo mpamvu ndamaga meza. Sinkigwara bro. Neza. Sinkigwara, bizoza mbona nyene nimeye uko nuko nuko. Yego, none mani hanze dukuze gatoya tuganire. Jewe Ikibazo kweri. Je maze iminsi numva ibintu vy'amajambo. Amajambo igati gasha aba mw'iyi quartier yacu kure. Mani. Amajambo yo barayafise. Ubumvise rero uciyeho numva n'ibintu ngira ndakubwire. Oya. Reka nkubwire bro, je maze iminsi numva amajambo aha nyene mu quartier tubamwo, amajambo y'abantu baravuga cane ku mukobwa mukundana bitwa Rahma. Mani, maze iminsi numva ibijambo vyinshi biva bimuvako, abantu bavuga. Amuvuga ko ibiki gasha? Bavuga ko ari mwiza n'ibiki? Kuba ari mwiza aho ndabizi ko ari mwiza. Mani, ubwiza bw'abanyamuji we ntabwuzi. Umviriza, urya mukobwa utagiye buke buke buzohabwa, avuga byinshi kuri we kandi si byiza. Mani, uzi ko namubonye ejo bamubonye ejo bundi ariko n'umugabo ari aho wa haruguru. Ibaza urugabo pe, urugabo papiyo waje muje gukora iki? Waje kw'ishuri? Aje kwiga kweri. Mugabo- Mugamana abantu ndamaze kubamenya, nabone barateranya rimwe na rimwe. Jewe ujya ndamuzi ukuntu dukundanye. Je ntavyonkora. Guteranya. Je navyo- Umva nkubwire, umva nkubwire, birinze bivugwa heda mu bantu nuko ari ikintu kira neza. Witonde rero, kuko wowe ushobora kuhagwa, we ntuzajya uje ukuntu hameze, ntuhave ari mu cyaro uje kw'ishuri. Je mani, urazi rero, reka je nzomwiganiririza ndavyumva. Aha, Ndazi ewa. nta kintu yompisha, n'ibyabaye nzovyimenya. Niko ubizi, hajya anya araguhisha abanyamuji, we ntabuzi, rindira uzobaraba. Ntaribi. Wewe wiga ibintu by'abakobwa si ibyawe mani. Amani. Ni wige. Umbwira yuko noheba, nomuheba ivyo. Ah, sawa rero, reka uzuhagwe, uzuhagwe ukundane n'imaraya nawe bya buntu bwawe ntumbaze biragusha. Abantu ndabazi. Sawa. Ah, abantu ndabazi, ahubwo reka twikomereze agasiporo sha, ivyo tubireke. Reka tugende twigiye. Sha, twigiye. Twigiye. Papi, gute? Fresh. Narushe we. Wari Mvuye shayi. Ere bashisanze rumaze ningi. Ndabimaze kweri. Urakunda ipilipili? Sawa. Hama ndagusaza umbwire. Yo, kumene kumeze. Urankunda keke. Kenda gukunda sigenda kwenda gukunda kumbura indaya mbaye mu mutwe. Eh? Indaya jewe? Wewe nyene papiyo. Nta n'isoni imana. Je navyo bije gute? Uraziga ukiyora bakabona siporo ingana kuze siporo imara guhagiza ngo uri umwana mwiza ngo aragukunda muga ntavyo mbona. Ibaza amakuru yose n'ayarose araha. Amakuru yawe kandi bari barabimbwiye. Mu bakobwa uri uwa mbere, umukobwa mwiza tubonye mushasha ni twende mu muji, ni twende vraiment. Si byiza umenagura cyangwa neza bashaka kunzaniranye. None reka tuvugane ukuri. Nta kuri ngaho kurimwo pe ukuri kwawe. Wewe ntiwambwiye ko ufise umuntu wikundiye? Nari ndamufise gute nawe ushize umpenda? None jewe ntiwampakaniye ko utankunda? Naraguhakaniye. Kandi nawe usanga wumvise yuko dusigaye dukundana na wa mukobwa wawe. Iyo ufu mukundana n'urya wenyene mugana ugende uraheheta inzira yose, imihanda yose bavuga papiyo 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 papiyo. Mfise umukobwa muri umwe. mu minsi ngaha papiyo papiyo mu gisagara cose wewe wenyene Umukobwa n'utembere. umwe dukunda. Umukobwa umwe wenyene, umukobwa umwe wenyene uzohenda abandi wanje nikijya jane ukuntu ndamuntu yiyorobeka mani esipari ndabimubwira byose, ndabimubwira abimenya abimenya abimenya. Ugiye kunshwanira muhira? Oya, siko ndagushwanira, ndiko ndabikumvisha ureke kuguma ubeshya. Uki urabimubwira basi rero. Nivyo namubwira rero, nivyo namubwira wanyama nibo nk'abo baca bivumbura biyagiza ibyaha dengene yo twarakumenye amabara yawe yagaragaye he ego dani. Chérie, ndishimira uburyo mfata, ndakwishimiye cyane. Yewe nabuze ko ndakwemera wewe. Urazi ubuzima bwose nari mbayemo sinabwa ari umuntu mwiza nkawe. Nambari. Walahi. Urakoze kunshimira. Ubikora bien bien.